M'a sera konosí ku e revista Prioridat na un manera masha spesial. Un bon alma a disidí ku e ta fortifiká mi, e ta sòru pa inspirá mi, nutrí mi ku e revista ei ku e tabata pone den mi brievenbus regularmente. I lesando e revista ei, diferente artíkulo a fortifiká mi, diferente artíkulo tabata asina interesante ku mi tabata warda e edishonnan ku e tabata duna mi. Ta p'esei ami por konsehá tur hende, si bo por, buska e revista Prioridat pasobra sigur lo bo topa tópikonan ku lo edifiká bo, ku lo inspirá bo. Ami, si mi por tin un deseo, pa tur kas di famia tin un revista Edishon di Prioridat sigur le ta di edifikashon pa kada unu. Bo ke sa kiko ta e konekshon entre kuminda i migrana? Bo sa sigur ku di bèrdat Dios a krea Diabel? I lo bo ke sa mas di kiko nos komo Atventistanan di shete dia ta kere? Wèl, lo bo no por pèrdè e prioridat di e luna aki. Buska bo prioridat awor aki mes, den orarionan di ofisina na seis ocho sinku, kuater sero, tres shete. Skucha nos programa tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta 92.7 i riba nos página di Facebook. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, Buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na 685 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis felis y dushi atardi mi radioyentenan, ami Renisca Motior ta un placer pa mi ta hunto cu bo den bo programa cu bo revista Prioridad. Uhmm un siman no por a cuminsa bo mesa ora djadumingo yega asina aki anto atardi drenta ta momento pa ami cu bo. Uhmm con a bay cu bo siman? Ah, ora bo hasi pregunta bo ta puntra bo mes, oh, bo Renisca, mirando cuanto cos ta pasando ei, practicamente bo tin miedo di puntra con a bai cu e siman. Pero pa gracia na Dios nos tin cu bisa cu e siman a bai bon. Bo sa dicon oyente? Laga mi bisa bo. Ami tin un cos cu semper mi ta bisa, bo no por laga tur cos kita bo pas. Wak, e situashon ku nos ta den aktual, manera nos tur ta mirando aki ku ta afektando tur hende, e no ta den bo man e parti di e coronavirus aki, e ta den bo man di protehá bo mes. Sí, esei ta den bo man, klaro, tuma tur e prekoushonnan kual ku ami tambe ta parti di dje. Esei ta den bo man. Awor, E parti di bai keda preokupá, bai keda hansha, bon por drumi, kon mi ta hasi paga mi kona filuna, mi ta na kas, kon ta hasi ku mucha su skol, kon ta hasi kesaki, kon ta hasi kesaya, oyente esina ta den man di Dios. Kiko mi por hasi ke si? Anto i nan mi ta bisa, no, mi no por pèrdè dos, ta un mi por pèrdè, oyente. E parti ku nos ta na kas, nos tin ku tuma prekoushon, sí. No tin moda di hasi. Pero kon mi ta deal ku e situashon? Ta bo sa kon ami ta deal ku ne oyente? Manera bo ta tene, manera, bo a mira diferente promoshonnan di dje. Tuma tempu, pasa tempu ku bo famia na kas. Bo sa kon? Tuma bo tempu pa lesa bukinan, wak kosnan edukativo. Bo sa dal un keiru den naturalesa, manera ta bisa ku e distansha ku eseinan, pero probechá di bo tempu liber ku bo tin huntu i no bai preokupá riba kosnan ku no ta den bo man. Bo mes sa oyente, wak, aki un ratu Laga mi bisa, e siman a bira historia kaba. Uhum, e siman ya kaba tu historia. Kada ora ku pasa no, e ta bira historia. Awor ta abo ta disidí kon bo ta pas'é. Ku bo ta para preokupá riba dje? Òf bo ta bisa, Bo sa, laga mi disfrutá den e momentu pasobra mi tin e rosea di bida. Dios danki pa bida. Danki pa oportunidatnan ku otronan no tin. Pues ora bo puntra mi kon ami su siman a bai oyente, el a bai sumamente bendishoná. Uhum, bo tin pas den e sirkunstansha difísil. I awe bo revista Prioridad ta den su edishon spesial. Uhum, awe mi ta mi so den programa, mi kolega huntu ku mi tur djadumingu Meidelis Luis Lo no ta e huntu ku nos presente pasobra awe nos ta den un edishon spesial relashoná ku e programa ku nos ta tin siman pasá. Uhum, bo ta kòrda e programa ku nos tabata tin enkuanto di Sabat, un dia pa dominá bo ego, un dia di sosiego. Bo ta kòrda e kombersashon huntu ku Pastor Willems ku a bin asina tantu pregunta i nos a bisa siman pasá, sí, sí, nos a bisa ku nos tin ku bin ku un parti dos. Awor mirando ku nos a kaba di tin e programa, siman pasá nos di no, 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 no. Nos no por laga muchu dia pasa. Anto ora nos a pone e parti dos awe. Ke men awe bo revista Prioridad su topiko lo ta un den un edishon espesial ke men lo ta un tiki otro. Ami ku Pastor Willems nos lo kontinuá riba dje kaminda nos ta ban enfatisá riba e pregunta último, Kiko ta e kosnan ku bo por hasi sabat? Oke, nos Pastor Willems a amplia basta riba dje siman pasá enkuanto ki eigentlik ta nifiká sabat i kiko ta para p'e. Pero awor awe nos ta ban kontinuá. Kiko eigenlik ta e kosnan ku bo por hasi riba dje sabat? I abo ku ta skucha nos pa promé bia, e ta importante pa bo por skucha e bo por wak nos video di siman pasá riba YouTube Radio Speransa Kòrsou òf riba nos Facebook page Prioridat Curaçao. Anto yori ai bo por sigui ku e kontinuashon. I nos lo ban enfatisá tambe e dia pa sosegá bo kurpa. Ha? Anto kon apartá e dia pa bo por sosegá? Des awe nos ta ban un tiki mas profundo den esei. Pero manera nos ta kustumbrá, tur siman di nobo nos ta duna bo espasio pa bo yama un amigu, yama un amiga, pasobra bo mesa, manera semper e lo bai ta sumamente interesante oyente. Pues, mi ta bai un break kòrtiku asina ya abo ta haña e chèns pa yama un amigu, yama un amiga. Abo ku ta skucha nos live riba nos Facebook page, share, like e video. Abo ku ta skucha nos riba YouTube tambe, bo mesa kompartí e video pasobra lo e ta interesante. Nos ta bèk un djis. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou, e radio ku lo kambia bo bida. Bo ke sa kiko ta e konekshon entre kuminda i migrana? Bo sa sigur ku di bèrdat Dios a krea Diabel? I lo bo ke sa mas di kiko nos komo Atventistanan di shete dia ta kere? Wèl, lo bo no por pèrdè e prioridat di e luna aki. Buska bo prioridat awor aki mes, den orarionan di ofisina na 685 4037. Skucha nos programa tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta 92.7 i riba nos página di Facebook. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki. Lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na 685 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos ta bek huntu ku bo den bo programa ku bo revista Prioridad. Pa kòrda like, pa kòrda share e video. Ah, promé ku nos ban kontinuá huntu ku Pastor Willems, mi tin ku bisa bo un tópiko ku tambe ta sumamente interesante den e luna di mart aki. Sí, manera bo sa kada luna di nobo nos tin tópikonan diferente i manera bo a tende den e promo, bo ta pensa na kasa? Hmm, bo ta fiansé? Bo tene den bo mente aya? Wèl, den bo revista Prioridad na página 20 tin un tópiko ku ta enfatisá si bo ta pensa na kasa, kiko ta e rekomendashonnan ku bo tin ku tene kuenta kuné? Pakiko hende ta kasa? Esnan ku ta pensa na kasa, kiko ta hiba nan na e pensamente? Umm! Buska bo revista Prioridad di e luna di mart. I tambe tin un otro tópiko tambe ku ta papia over di músika. Ki relashon tin entre músika ku siñamentu? Bo sa ke kos ei tambe tin un su su ròl, no? Tin hende ku ta siña, pero nan tin mester di muzik pa nan siña. I tin hende tin mester di am silensio apsoluto. Tin hende ora nan ta drumi, nan tin ku drumi ku muzik. Tin hende ta bisa bo, no, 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 apsolutamente nada. Ki relashon tin entre músika ku bo mente? Den e revista Prioridad na página nuebe, dòkter Elmo Rodriguez ta enfatisá riba esaki. Ke men oyente bo mester sa, den un ora bo no por papia tur kos di e revista. Simplemente mi tin ku bisa bo, buska bo revista Prioridad ku ta bini na diferente idioma. E ta bini na sinku idioma. Papiamentu, spañó, franses, hulandes i franses. Si mi kolega Midelis lo ta huntu ku mi awe tardi, e lo a papia den tur e idiomanan, pero mirando ku ta edishon spesial, mi ta djis menshoná bo e sinku idiomanan ku nos tin di e revista Prioridat. I mesora mi ke manda saludo. Oyentenan, bo sa. Mi ta haña macha great mes no ora ku mi ta riba kaya anto e hendenan ta bisa mi mas skucha bo programa bo programa tabata bon interesante bo sa nan ta komentá ku bo asta di e tópiko ku mi ta haña macha great pues mi ke manda un saludo pa tur nos oyentenan manera nos kolega ku ta pasa den e programa na Radio Delta djabièrnè nochi ke ta bisa Oyentenan silensioso. Mi ke manda un saludo pa tur nos oyentenan ku ta skucha nos silensioso, pero lo mi no lo mi deseá di mi kurason oyente bira pa mi por sa ku bo ta skucha mi tambe. Manda un komentario riba nos Facebook page ah òf app nos na 685 4037 i laga nos sa ku bo t'ei pasobra pa abo nos ta hasi esaki. Pues, mi ta manda pa e oyentenan aki i pa nos oyentenan fiel fiel ku ta laga nos sa ku nan t'ei. Mi ke manda un saludo pa Madelina, Madelina un brasa grandi grandi pa bo, mi mama, mi tata ku ta skucha nos fiel. Ah, Gianna, uhum, Gianna. Mi ta bon, si, si, si. Um, tambe pa mi tio Tonchi ku ta bisa nos ta bia Renisca, mi ta on. Mila te na Hulanda aya, mi regia, Hans, Jenny. Ai, asina mi por sigui menshoná. Ai, ta hopi, hopi, hopi oyente. I pa Meidelis, Meidelis, un saludo pa bo. Awe bo ta wak nos riba screen den nos edishon spesial. Un saludo pa bo te einan. I pa nos téknikonan, kual ta Jurenklin Marten ku Eric Grep ku ta hasi tur lo posibel pa bo skucha nos i bo por mira nos live riba nos Facebook i otro medianan sosial kual ta YouTube tambe. Pues sí oyente, asina mi por sigui menshoná. tur nos oyentenan ku ta manda ku ta skucha nos ke ku mi ke manda mi saludo i un brasa grandi grandi pa nan. Ok, bo mesa ora bo drenta den e parti di saludo aki bo tin gana di sigui papia pero bo tin ku drenta den e edishon spesial si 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 pasobra si no programa ta yega na final i atrobe nos un kaba anto un di edishon tres Pastor Willems bo bini un bia mas huntu ku nos den nos edishon spesial. Danki Reniska pa e oportunidat i e privilegio di un bia mas por kompartí e Palabra di Dios, pasobra mi ta kere ku tin hopi hende sintá ta warda spiritualmente. Sigur. Anto gustosamente nos kier kontinuá riba e tópiko ku nos tabata tin ku ta un tópiko, laga mi bisa bo, kerido oyente, ta Un di e tópikonan esta ku no ta esun di mas speshal ku bo tin di komprondé esaki ta. Despues, Reniska bisa no tin no tin e di tres edishon, mi ta kere pa awoki lo no tin e di tres edishon, pero mi ta kere di ta bai yega e oportunidat kaminda nos ta ban drenta den un forma muchu mas profundo riba E tópiko aki psa e simannan ku a pasa i e siman aki simplemente nos ta klarifikando, poniendo base, no, en kuanto di e dia di Sabat. Nos ta poniendo base, pero Ora ku nos kaba di pone base aki, nos ta bai bisa bo ta ki wega tin. P'esei nos a disidí di pone base pa ora ku nos drenta den e e partinan mas profundo, anto lo bo komprondé e ora ei ta kiko tin ta bai rònt, anto kon henter e wega lo bai terminá. Dus, un ratu pasá e Reniska a a bisa ku nos lo papia tambe en kuanto di kiko bo por hasi riba e dia di sabat. Naturalmente, e tin hopi hende ku sa esei pasobra hopi biaha mi ta duna nan estudio di Beibel e vooral tokante di sabat. Nan ta bisa, pero Beibel ta bisa ku sabat ta dia di hasi bon i bèrdat. Dus tur hende sa esei, ku sabat ta dia di hasi bon. Oke, pero lo mi no solamente ne para ketu na e e e e bon ku bo por hasi riba dia di sabat, pero tambe lo mi para ketu pa mustra ku ki benefisio Sabat tin pa abo mes en persona, esta pa kada ken individual su bida físiko, mental, sosial, espiritual. E ta di gran benefisio. E promé versíkulo ku mi ta tuma awe tardi ta unu ku nos ya a papia riba djene, pero e ta e base pa mi start kuné awe tardi ta Marko, e Evangelio di Marko kapítulo dos. Marko e kapítulo dos, e versíkulo 27 i e versíkulo 28 pa mi ta e versíkulo di mas kontundente ku ta papia i ku ta splika enkuanto di Sabat. E tin tur kos den dje, pero nos manera semper ta laga Beibel mes splika su mes. Un versíkulo ta splika otro. Awor pastor, djis un djis promé ku pastor drenta den e parti aki ta bon pa nos enfatisá riba e pida aki, So den nos intro m'a keda sin menshoná esaki. Oyente aba ku ta skucha nos pa promé bia, ta bon por menshoná e revista Prioridat ta un revista edukativo i e ta un revista religioso. Oke, dus e ta siña bo di e parti religioso sin ta mará na niun religion, e ta siña bo kon Hala mas serka Dios, pasobra al fin al kabo Dios no ta wak religion, Dios a bin pa salba hende, e no a buska religion, ok, anto manera pastor a menshoná den un programa bo no por abarká tur kos, dus bo tin ku buska bo revista Prioridat, i awe den e edishon spesial aki nos ta para ketu riba e aspekto religioso i otro tópikonan nos a tin ku ta edukativo ku no tin ke ber ku religion, pero nos ta rekonosé sí ku al fin i al kabo e outor di bida, esun ku ta e solushon pa tur problema, esun ku ta duna hende rosea. ta Dios. Anto esei no ta mará na niun religion. Ke manera echo ku nos ta enfatisá riba Sabat awe den e edishon spesial aki no ta nifiká na modo di papia ku esaki, ah no, ta ta adventista nos ke hasi hende. No, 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 no. E ta algu ku ta bíbliko i e ta un informashon ku nos ta duna basá ku e ta riba e revista Prioridat ku e no ta bon pa ami so, pero e ta bon pa tur ku ta skuch'é. Sí, pastor. Ta importante loke bo ta bisando nei. Permití mi enfatisá e loke ku bo a bisa ei, pero di e forma aki. Nos ta haña ku Dios ke bon di hende no solamente den e área spiritual. Juist. Korekto. Dios mes ta na timon den e área spiritual di e hende, pero Dios mes ta na timon tambe pa e parti di salud Korekto. físiko di e hende. Ke men si kiko Beibel tin di bisa riba parti di salud En di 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 Dios na abo en cuanto di salud. Kico Dios tin di bisa na abo en cuanto di salud mental, salud social. Des ke men e ta un pakete completo cu Dios ta ofrece hende. Anto e e e e parti spiritual ta Un parti di e totalidat. Asina mes. Pero Dios ta kompleto, e ta duna, e ta dama un pakete kompleto. Den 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 tres Juan dos e ta bisa, Stimá, mi ta mi ta deseá pa bo alma ta salú i pa bo prosperá. Dios ta interesá tambe den nos salú físiko, pero nos ta para ketu awe aki pa riba e parti spiritual, pasobra nan unu ta mará na otro, nan ta konektá na otro, nan no ta lòs for di otro. E versíkulo ku mi a menshoná un ratu pasá ei ku mi ke hasi énfasis riba dje, e tin henter e bendishon di kiko, ki benefisio Sabat tin pa hende, Ta Marko dos, bersíkulo 27 i bersíkulo 28, e bersíkulo, e Palabra di Dios ta bisa, I Hesus a bisa nan, Sabat ta poni pa hende i no hende pa sabat. Asina ku e Yu di hende ta Señor asta di Sabat tambe. Ora, permití mi pone den otro vershon, pasobra e palabra semper por kambia, pero e sentido nunka mester kambia. Otro vershon ta ponele, I Hesus a bisa nan, Sabat ta krea. Kinan den e papiamentu koriente ta bisa nan, Sabat ta pone. No, Sabat ta krea. Hm? Tambe bo por usa Sabat ta traha na benefisio di hende. Ok? Des ke e versíkulo aki ta importante na kemi pasobra Dios ora ku na prinsipio di mundu ora ku el a traha den e seis dianan e djabièrnè ku el a traha ser humano manera Génesis ta bisa nos. E di shete dia el a disidí pa krea e dia di Sabat. Awor, bo tin di komprendé ku for di e promé dia ku el a krea esta lus, despues sigui bin kada unu di e dianan aki ku el a krea, no, ku e diferente kreashonnan, Tur foi promé dia te di seis dia ku hende mes a wòrdu kreá tabata pa benefisio di hende. Pasobra ke tal si Dios a disidí di krea Adan ku Eva foi e promé dia, anto tin niun pal di fruta, no tin nada di kome ni riba tera? Bo ta ripará, Dios ta sabí, Dios ke men El a krea tur e kosnan ku ta benefisio di hende promé, anto e último dia, ku ta di seis dia, ku nos bíblikamente ta yama e djabièrnè, einan El a krea hende, anto awor, fo'i ora ku hende a bin na esistensia, ku El a krea hende, hende a lanta haña palu di fruta. Na lanta haña e aire, lanta haña awa pa bebe. Des ke men henter e siman di kreashon ei ta na benefisio di hende e ta. Nos mester gosa i i yama Dios danki ku sa Dios a krea dia di sabat. M'a yam'é e siman pasá, m'a yam'é un dia di fakansi. Anto m'a bisa ku e instansianan, fabrikanan, kontratista, tur esnan ku tin hende ta traha pa nan, nan a pone dia di fakansi. Bo tin tantu dia di fakansi pa e aña aki, ha? Bo tin den vasto dis, bo tin tantu dia. Awor, e dia di fakansinan ei, unda nan a saka e prinsipio ei? Nan a sak'é for di sega Dios. Te a traha e promé shete dianan di siman, anto el a bisa, Unu ta dia di sosiegu. Unu ta dia di fakansi p'e kurpa. Anto bo sa, e revista aki mi ta konseha bo, esta si bo no a buska niun, buska e revista aki, anto bo ta mira kuantu benefisio un dia di siman liber ta duna bo kurpa. Sumamente bendishoná. Anto riba bo komprendé, oh, ta p'esei ke bin e hendenan aki ta warda un dia di siman. Dios sa, sa tur kos ku Dios hasi tin un pakiko, tin un motibu su tras. E no ta hasié djis pa hasi. Ora Beibel bisa, El a sosegá riba e dia ei, El a bendishoná e dia ei, El a santifiká e dia ei, mi ruman, es desir, riba e dia ei tin un bendishon speshal. Riba e dia ei tin un santifikashon speshal. Riba e dia ei, mira, tin un sosiegu speshal. Tur esakinan aki ta pa benefisiá e hende. Awor, mi ta ta bai menshoná nan, pero mi mi ke ke keda kurioso pa bo buska bo revista. Anto pa Esei bo tambe tin. Sí, pa bo bai mira mira un lista di benefisionan ku sientífikonan a deskubrí Ku bèrdat mester di un dia di sosiegu. Awor pastor, laga laga nos menshoná mas ke ta dos, pasobra aki nan a bira por lo menos dies. Bo tin gana Mas ke ta dos nos ta menshoná, nos ta bai tur den dje, pero mas ke ta dos. Menshoná mas ke ta dos. Ok, un manera por ehèmpel, unu ta evitá atake selebral. Wow! Wow! Mi no a para ketu riba esaki. Ok! Anto e otro ta infarto. Aha. Infarto miocardio. Aha. Anto ta bisa akinan den e buki 24 shete Dòkter Matthew Slecht ta hasi un komparashon hopi alarmante ke ta bisa meskos ku e hebreonan tabata katibunan na Egipto, nos a kombertí katibunan di teknologia. Ya, mi tin gana di sigui papia, pero. Laga nan buska nan revista. Ke dos mes so ku bo a menshoná ei. Sí, pastor. E ta alarmante. Juist. Anto bo ta ora i poko poko hende por bai komprondé Dios dikon un dia di sosiegu. E ta di gran benefisio. Pa e motibu ei, ora ke bisa Sabat ta kreá, esta Marko, Sabat ta kreá pa hende. Ta p'e motibu ei ta sumamente robes pa un hende bisa ku Sabat ta pa hudiunan. Ora ku Dios a krea hende no tabatin ni un hudiu riba kara di tera. 2000 aña despues hudiunan a aparesé despues ku Abraham haña Isaak, Isaak haña su dos yunan ochi i Jakòb, i Jakòb haña su 12 I yunan ku nan ei a forma e tribu di Israel. E ora ei hudiunan a aparesé, e tribu di Juda. Hudiunan e ora ei a bini na remarke, a bini na eksistensia. Pero fu e ora ku Dios a krea, Dios di Sabat, mi ta krea Sabat pa hende. Anto, una bes ke ta parti di kreashon, mesun kos ku e di tres dia ta tin palu di fruta i yerbanan tabata pa benefisio di hende, mesun kos ke di kuater dia solo, luna, streanan ta benefisio di hende, pasobra si bo no tin solo nan isi, bo no tin vitamina D, bo no tin e kurpa tin mester dje. Entonces, tur e dianan tin un bendishon riba dje pa bo kurpa físika, mental, sosial i spiritual. P'e motibu e bersíkulo e tin hopi ingrediente den dje, pero buska bo revista. Buska bo revista na no. Di tur manera si bo hende no bin trese pa bo, no yama Reniska na no p'e bin trese pa bo. Òf, òf, wara, nan por yama Reniska, pero pastor, nan por yega serka kalke konosí amistat di Iglesia Adventista. I nos tin manera un storing aki den aki. Sa nos ta bek. Si despues ku nos a haña manera un disturbio aki den un rato así, nos ta ei bek huntu ku bo. Manera pastor tabata menshoná awor te, no? Sí, en cuanto di e Marko dos, versíkulo 27 i 28 ei, kaminda ku e tin tur ingredientenan ku lo bo haña den e revista Prioridat, kua ta e benefisio Sabat ta krea pa hende i no krea pa hudiunan, manera algun ta bisa, no, ta hudiunan bo stan ta, ta pa hudiunan, bo tin ku sa shonnan ku e hudiunan no a eksistí, Adan ku Eva no tabata hudiu, den otro palabra. Juist, anto den paso, nos ta tin ku bisa esaki tambe, promé ku nos kontinuá, pastor. E revista Kalke Iglesia Adventista ku ta serka di bo einana, bo por aska. Pero awor ki outomátikamente mirando ku nos no por, e iglesianan tur ta será debí na e situashon ku nos tin ku respetá klaramente, lo tin e posibilidat ku bo por bo por atkerí esaki via di pòst òf kalke Konosí di Iglesia Adventista por laga esaki den bo brievenbus pa bo te den bo kas. Yes, ku bo por risibié, ku bo no mester sali pafó bai buskiel mirando ku ta loke ta pasando aktualmente, pero bo por risibí te den bo brievenbus. Kon nan ora ta yega? Men si simplemente nan ta bisa ku nan kiere, anto ora ta manda un hende bai ke den e brievenbus. Eksaktamente, eksaktamente. Ya, es ke men Iglesia Adventista maske ku nos ta será, lo tin e posibilidat bo por haña bo revista den bo brievenbus. Ta simplemente aserká esun ku bo konosé, bo por app nos riba seis ocho sinku kuater sero tres shete òf riba nos Facebook page Prioridad Curaçao. Tambe bo por laga bisa ku bo ke bo revista i si bo ke mas splikashon, na final nos lo duna e number di pastor tambe ku por gustosamente lo e hasi esaki. Pastor, ban kontinuá. Sí. Sabat no ta pa e hudiunan so. Sabat Anto tin no yen ta pa benefisio hudiu. den dje. Asina mes, asina mes. Pero ta importante pa nan kòrda e punto akí, ku ora ku Dios a krea Adam ku Eva, nan no tabata hudiu. Ok, dus ke men ku ora ke el a krea nan, e sabat tabata pa benefisiá nan. Ta p'esei el, Dios ta sabí, bo sa, p'esei ora Hesus a bini, ta E mes tabata e Kreador na prinsipio ku a krea hende i tur e dianan. Anto ora El a bin, El a klarifiká e kos, e shonnan, M'a krea sabat pa benefisio di e ser humano, no pa hudiunan. E hudiunan despues nei ku tempu nei Dios a hasi nan su pueblo pa nan e ora ei plama e mensahe na e nashonnan rònt mundu kiko ta Dios su boluntat. P'esei el a skohe nan pa nan plama e mensahe di Dios na hende. Pero no ta nan so Dios tabata ke pa tin e dia di Sabat, no, sino nan tabatin ku pasa esaki pa tur, tur, tur e nashonnan ku tin riba tera. P'esei e ta usa e palabra ku Sabat ta kreá pa benefisio di hende, i si bo ta hende, e ta pa bo tambe. Asina ta mira, shonnan, nos nos ke awe kini move un tiki mas dilanti, laga mi bisa bo e topiko aki, no topiko ku ta bai kaba nen, ni den uno, dos, tres, nen tema mas, basta. Si bo bai kue pa splik'é den porcionnan chikitu, kada un ta un. Des, pero nos ta ban purba na mira ne kon leu nos ta yega ne. Bo sa, Sabat ta asina importante ku e Kreador, esun ku a krea e dia di Sabat, e dia di sosiegu, e deskanso, aki, manera nos ta bisa ke ta rustdag, wak den ensiklopedia. Rustdag, dia di sosiegu. Ok. Ora ku Hesus a bini riba tera, Hesus mes awor ta promé ku ta duna ehèmpel di warda Sabat. O di, laga mi kita e palabra warda Sabat, laga mi usa e palabra, e palabra ideal, selebrá Sabat. Hesus a selebrá e Sabat. E hudiunan tabata selebrá e Sabat komo pueblo di Dios. I ora ku Hesus a bini na tera, Hesus ku su diesdos aña, Beibel ta bisa nos, su mayornan a bai den tèmpel kuné. Nan a bai, nan a kuminsá bai iglesia, bai den snoa kuné. Riba dia di Sabat, pero ora ku e mes a bira mas grandi ku ne por a bai riba su mes, den e Evangelio segun Lukas kapítulo kuater e bersíkulo dieseis, Lukas. kuater versíkulo diesseis, einan wak kon e dòkter Lukas ta skirbi, I el a bin Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha, i manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba dia di sabat i a lanta para pa lesa. Bo a tuma nota? For di chikitu Maria ku Hose tabata bai kuné e, den otro palabra, ku diesdos aña, pasobra promé ku diesdos aña bo no ta tin mas ki bai tèmpel. Ku diesdos aña nan a kuminsá bai tèmpel kuné, pero segun ku e ta krese, nan ta pensa ta bisa den manera el a lanta segun su kustumber. Mama Maria i San Hose tabata wardadornan o selebradornan di e dia di sabat. Anto Hesus, Kreador di e dia di sosiego aki di Sabat, Hesus, manera el a bira grandi, e a kuminsá duna ehèmpel awor di loke nan kuné mes a papia den prinsipio di mundu i den henter Beibel. E a kuminsá duna ehèmpel. Segun su kustumber, el a bai riba dia di Sabat. I el a lanta para pa lesa. Awor, algun hende ta bisa, Ora ku Hesus a muri, ora ku Hesus a muri na krus, Hesus a kaba ku asuntu di wardamentu o selebramentu di Sabat. Esei ta e tendensia o e e bos ku a sali kore rònt i hopi, hopi, pero pa mi bisa tur hende a disidí di kere e kos ei. Ku ora ku Hesus a muri, anto Hesus a kaba ku asuntu di Sabat. Laga mi bisa bo ku no ta bèrdat. Bosnan tin di kòrda, mi rumannan, ku Dios tin un enemigu, esun ku Beibel ta yama Diabel i Satanas. Dios, ora Dios bisa hasi un kos, e ta nèt kontrali, e ta bisa no hasié. Ora ku Dios bisa no hasi un kos, e ta bisa hasiele. Dus e ora ei, ora ku bo a tuma nota aki ku Beibel ta papia di selebrá dia di Sabat, selebrá dia di Sabat, no ta nada straño ku bo ta tende tambe, No, no tin ku selebr'é mas. Ta e doko nan ta existí, selebr'é, no, no selebr'é. Anto bo tin ku bai wak den Beibel awor ta kua di nan ta bèrdat. Anto, pa bo sa saka afó e bèrdat, bo tin ku wak kon Hesus a kamna ora e tabata riba tera. Ah, anto ainda muchu mas. Ora ku el a bai shelu, kiko a sigui? Kon su disipelnan ka kana huntu kuné? Kon nan a sigui? Ki dia nan a sigui warda? Anto ri lo bo tuma nota mesora. Ah, e loke ku ta wòrdu bisá ku ora ku el a muri ei, Asuntu di Sabat a kaba, anto otro dia a bin na su lugá? No ta bèrdat. Wak e Evangelio di Lukas, e kapítulo bintitres. Lukas kapítulo bintitres, ne mi ta kue for di na su entiero. Anto pa bo mira kon Beibel ta hinka esaki masha masha bunito den otro. Lukas kapítulo bintitres, 23, versíkulo. Versíkulo 54 te ku 56. Boso ta les'é Mi ta les'é. kompleto òf stap pa stap? No, mi ta les'é kompleto promé, anto despues nos a splik'é. E título, e suptítulo di dje ta bisa, Hesus ta wòrdu poní den tumba. Ok? Wak na e versíkulo 54. I tabata dia di preparashon I Sabat tabata bai kuminsá. E hudiunan tabata tin komo e dia di preparashon djabièrnè, i Sabat tabata bai kuminsá. I e muhénan ku a bin huntu kuné for di Galilea a sigui Hosé, i a wak e tumba i kon su kurpa a wòrdu poní aden. I nan a bai kas i a prepará spesereinan i perfumenan, i riba dia di sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentu. Tuma nota ki nan tabata dia di preparashon. Djabièrnè, ki dia Hesus a muri? Djabièrnè. Djabièrnè, ta p'esei te awe ki Djabièrnè tardi de paso. Tin e tendensia di. E Bièrnè Santu. Ta un Jesus ta rekord'é pastor, ta un Jesus, akor ta un par di siman. Asina mes, Bièrnè Santu, ta p'esei nan ta selebrá Bièrnè Santu. Djabièrnè, anto Beibel a yama e djabièrnè ei dia di preparashon. Pasobra e di solo tabata bai baha, anto e muhernan aki ku entre nan tabatin e mama di Hesus, nan ora ku nan a mira kon e kurpa a wòrdu pone, Nan a bai kas, bai kuminsá prepará e spesereinan pa nan bin balsamá e kurpa di Hesus. Pero komo solo ya tabata ba i sabat tabata bai drenta pasobra bahada di solo pa bahada di solo e dia di sabat tabata wòrdu selebrá di atardi pa atardi, manera Génesis ta duna di konosé kon Dios a krea e dianan. Ora ku e solo a ba, nan di no, Laga e spesereinan aki wanta, anto nos ta bai diadumingu. Nos ta bai ora ku solo baha, e dia ei nos ta bai pa bai balsam'é. Dus e ora e Beibel ta bisa, I nan a bai kas i a prepará spesereinan i perfumenan, i riba dia di sabat nan a sosegá di akuerdo ku e mandamentu, di akuerdo ku e dies mandamentu. Ku ta nifiká, si Hesus, ora ku el a muri, el a kaba ku asuntu di selebramentu di Sabat, no tin ku opserv'é mas, l'el a splika na promé lugá su mama. Su mama l'el a splika promé, Mama, Ora ku mi sosegá aki, no no tin kuenta di wardamentu di Sabat òf selebramentu di Sabat mas. Pero e no a bisa nan nada, ni su mama. Simplemente nan a kontinuá ku e kustumber pasobra e Sabat ta kreá pa hende. I for di prinsipio di mundu e ta parti di e shete dia di kreashon. Bon por kit'el. Dus e ora ei Maria i e otro hende muhénan e ta bisa di akuerdo ku e mandamentu. Kua mandamentu? E dies mandamentu ku a bini despues na Seru di Sinai ku Dios a skirbi el, pero e tabata ei for di Génesis. Nan a sosegá segun e mandamentu. For di aki na aki bo ta tuma nota kaba ke men ku imposibel ku e dia di Sabat ei a kaba na krus. Awor, awor nos ta ban drenta den materia awor. Pasobra mi ta bai mustra bo awor si Sabat a terminá, e dia bendishoná aki, e dia aki kaminda ku nos ta haña alivio pa nos problemanan, e dia kaminda ku ta evitá nos di haña atake di kurason, e dia ku ta Bendishoná nos físikamente, mentalmente, sosialmente i espiritualmente aki, si el a kaba, wak kon e disipelnan ku ta alumnonan di Hesus kon nan a kontinuá, kiko nan a hasi, ki dia nan a kontinuá selebrá despues di morto di Hesus. Echonan di Apòstel kapítulo diestres. Ante kina mi te kore Beibel un tiki ku bo pa bo por mira ku nos tur loke nos papia, Beibel ta esun ku tin ku bis'é sino mi n'ta kere. Echonan di Apòstel kapítulo diestres, kapítulo diestres nos ta lesa e bèrsikulo diestres i e bèrsikulo dieskuater. Echonan di Apòstel kapítulo Diestres, versíkulo diestres i versíkulo dieskuater, versíkulo diessinku i versíkulo trintedos. Ban mira. Ban kuminsá ku versíkulo diestres. E apòstel, aki na aki ya nos ta papiando di apòstel San Pablo, ku no a kamna komo disipel, apòstel, huntu ku Hesus ora ta riba tera. Akinan ta ora ku Hesus ya a muri, resusitá, bai shelu. Despues di un tempu, e apòstel Saulo a wòrdu kombertí, anto e ta wòrdu yamá ora ei Pablo. E awor ban mira kon el a djòin e sobrá disipelnan. Bèrsikulo diestres, Awor Pablo i su kompañeronan a nabegá bai for di Pafos i a yega Perge di Pamfilia. I Juan a bai laga nan i a bolbe Jerusalem, dieskuater awo. I di Perge nan a sigui biaha i a yega Antiokia di Pisidia. I riba dia di Sabat nan a drenta snoa i a bai sinta. Riba dia di Sabat nan a drenta snoa, ke mester nan no a bai. otro kaminda sino snoa, manera Hesus a bai den Lukas kuater dieseis, nan tambe snoa nan a sigui bai riba dia di sabat i nan a drenta sinta pa skucha e palabra di Dios. I despues di lesamentu di e Lei i e Profetanan, e ofisialnan di snoa a manda yama nan, bisando, Rumannan, si boso tin un palabra di eksortashon pa e pueblo, papia numa. Dus nan a duna Pablo oportunidat, anto nèt loke ke ta gusta. Nan a dun'é oportunidat bin prediká. Pablo mesora bo lesa e historia nan e ta bisa lanta tuma over riba e dia ei. Wak na e bersikulo e bersikulo 43 bersikulo 43 i no bersikulo 42 prome bersikulo 42 ban sigui mira i ora Pablo i Barnabas tabata bai E hendenan tabata roga nan pa bolbe papia e palabranan aki ku nan riba e siguiente Sabat. Bo ta tuma nota ku si Hesus a kaba ku Sabat, e hendenan aki, mira ki ni Sabat su nòmber lo a sigui wòrdu menshoná mes despues. Pero e énfasis ta pa bo tuma nota ku nan ku ta apòstelnan di Hesus a kontinuá Sabat pa sabat bai iglesia, pasobra ta esei tabata e kustumber di loke ku Dios, Hesus, a siña nan. I ora Pablo i Barnabas tabata bai, e hendenan tabata roga nan pa bolbe papia e palabranan aki ku nan riba e siguiente sabat. Awor, mira aki na 43 kiko ta bisa di ken ta e tipo di hendenan ku ta tei. Awor, ora ku e sirbishi di snoa a kaba, hopi di e hudiunan i e proselitonan ku tabata teme Dios, esta, no hudiunan, e hudiunan i no hudiunan ku tabata teme Dios a sigui Pablo i Barnabas, kendenan tabata papia ku nan i tabata animá nan pa nan sigui den e grasia di Dios. A yega e siguiente sabat, versíkulo 44, I e siguiente sabat kasi henter e stat a reuní pa tende e palabra di Dios. Bo a tende? E siguiente sabat, ke Pablo a disidí di keda ei, N ta tin kuenta e misa den siman. Nan a keda einan, anto e ta bisa e siguiente sabat atrobe nan a bolbe reuní. Anto kiko? E di henter e stat, no un grupito di hende, henter e stat, kasi henter e stat a reuní pa tende e palabra di Dios. Ma akinan akinan kita bin awo kaminda algun hudiunan yalus ta bin den wega. E ta bisa, Ma ora ku e hudiunan a mira e multitutnan, nan a bira masha yalus mes i a kuminsá kontradusí e kosnan ku Pablo tabata papia i nan tabata blasfemá. Pero, kiko Pablo i Barnabas sabat tras sabat nan a kontinuá? Wak na kapítulo dieseis di Echonan. Kapítulo dieseis di Echonan e versíkulo diestres, mira kiko Beibel ta sigui bisa enkuanto di esaki. Kapítulo dieseis, versíkulo diestres, I riba dia di sabat nos a sali pafó di e porta di stat bai banda di un riu kaminda nos a soponé, Pablo ta bisa, ku tabatin un lugá pa hasi orashon, i nos a kai sinta i a kuminsá papia ku e muhénan ku a reuní. Bo a ripará? Dus, riba dia di sabat, Pablo ku Barnabas a buska unda tin un kaminda trobe nei pa nan por reuní. Anto nan a bai banda di un riu kaminda un grupo di hende muhénan tabata reuní riba dia di sabat pa selebrá e sabat. Nan a bai seka nan i nan a bai hasi orashon huntu ku e personanan aki. Dus atrobe, sabat, sabat tras di otro nan a sigui bai. Kapítulo diesshete, kapítulo, sorry, kapítulo diesshete, bèrsikulo unu i dos, bo ta tuma nota atrobe. Kiko Beibel ta bisa enkuanto esaki si nan a kambia e dia di sabat? Kapítulo diesshete bèrsikulo unu i dos ta bisa, Awor, esaki ta a tuma lugá na Tesalónika, awor, pasando dor di Amfipolis i Apolonia, nan a yega Tesalónika kaminda tabatin un snoa di e hudiunan. I segun Pablo su kustumber, el a bai serka nan i tres sabat sigui el a razoná ku nan over di e Skrituranan. Anto algun hende ta bisa nan, No, el a bai serka nan bèrdat nei no, ta pa e bai bisa nan ku no tin ku warda sabat mas, no no tin ku selebrá sabat mas. No ta bèrdat. Wak kiko e bersíkulo mes ta bisa nan. Laga e Beibel mes splika su mes. Kiko el a hasi? Splikando nan e sabatnan ei, splikando i mustrando ku e Kristu mester a sufri i lanta for di mortonan, i bisando, E Hesus aki kende mi ta proklamá na boso ta e Kristu. En bai bisa nan nada ku e deshonnan no reuni riba e dia aki mas, sino mas bien su temanan ku e tabata reuni i papia ku ne hendenan aki riba tur sabata, komo ku e hudiunan no tabata kier a aseptá Hesus komo e Mesias, nan a rechas'é, nan a pidi pa krusifik'é, pasobra nan tabata spera un Mesias, un Mesias muchu mas elegante, un ku ta bini for di palasio di un rei. Nan no ferwagt Hesus bini for di un kuna humilde asina aki, den stal di bestia. Nan no a ferwagt e Mesias bini for di e direkshon ei. Anto p'e motibu ei nan a rechasá Hesus komo e Mesias. Maske kuantu milager el a hasi, Tur e konan ku el a skibi ku e ta bai hasi, ku Beibel a bisa ku e Mesias ta bai hasi ora ku e bini, lo e kura esnan malu, lo e lanta morto, lo e habri wowo di e siegunan. Tur e konan e Hesus a kumpli ku te, tòg e hudiunan a bisa, No te esaki ta, no te! Anto esei o Pablo, a mi pone esei awo, Pablo tambe no tabata kere prome den e mes e Mesias aki, e Hesus aki. Ta p'esei bo ta haña su historia kaminda e ta bisa ku e tabata bai Damasko, no, esta tur kaminda bai tuma esnan ku tabata kere den Hesus, lastra nan bin Herusalèm kuné, bin mata nan. Ta piedra nan. Bin, sí, piedra nan. Morto Esteban, nan. Esteban, mi bo ta kòrda? Esteban, un Pablo a para einan mira kon nan a piedra Esteban i e tatin goso den mira. Pasobra dikon? Esteban tabata prediká nan ku Kristu tabata e Mesías ku nan tabata spera. I Pablo tin, No por ta! Pablo tambe, piedra e hòmber aki mata numa. Pero ora ku e tabata bai Damasko, anto Dios mes a aparesé den kaminda, e ta konta su historia. Tumb'el abou, anto ora ei Dios di kuné, E Saulo, Saulo, pakiko bo ta persiguí mi? E ora ei e mes ta bisa, E di ken bo ta, Señor? Anto e ora ei Hesus di kuné, e stèm a bis'el, Mi ta Hesus, kende bo ta persiguí. Pasa Pablo tampoko kier a tende di kuenta Hesus. Ta Jehová, Jehová, Jehová e kier a tende di dje. Anto pa e motibu ei Hesus a aparesé dale abou. E ora ei Hesus su splendor di lus a hasié siegu. I e mes ta konta su historia ora el a lanta el abri su ojo e no por a mira nada. Nan a leye hiba na Damasco pasobra e no por a mira nada. Aya nan. E ora ei Dios a bis'el ku Dios ta bai manda Ananias, un ku sí ku ta kere den Kristu Hesus, pa por san'é. I ora ku Ananias a yega serka dje, Ananias a pone su mannan riba dje i bis'é, Ruman Saul, e Señor Hesus, esun ku a topa bo na kaminda ku hasi tur e kos aki ku bo a manda mi seka bo. Esi einan ora e papia di, Wou! Mi tabata persiguí Hesus aki sin mi sa. Mi tabata persiguié. Mi tabata sa ku te ta e Jehová di Testament Bieu. Mi no tabata sa. Wèl, na e momentu ei Beibel ta bisa nos ku Ananias a pone su mannan riba su wowonan i Pablo su bista a habri i mesora Beibel ta bisa nos, lesa e historia, El a kere ku Hesus ta e Mesias, el a lanta i wòrdu boutisá den nòmber awor di Hesus. El a kuminsá prediká Hesus djei en adelante. Ta p'e motibu ei, ora ku el a bai den snoa aki, ku e tabata splika na shonnan ta e Kristu, esun mes ku nos no ta kier a mira ku bosnan a krusifiká ei, t'e ta Kristu. Dus e no a bai bisa nan kuenta e sabat a kaba. Oke? Dus aki ratu nos ta kontinuá ku e parti aki. Wel, pastor, tendiendo bo papia kinan mi ta bisando, wow, profundo, pero nos ta den un edicion special, oyente, manera bo a menciona, pasobra eigenlijk awor aki, pastor, pa regla nos ora a caba, pero si, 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 asina liye un ora a pasa, pastor, bo no a ni yega den e ultimo parti cu nos kier a toca en cuanto, Si ta bèrdat tur e kosnan aki ta, kon nos por bai splika den Beibel e parti kaminda ta pará skibí ku no mester warda diferente dianan di sabat ku de paso te kaminda ku ami ta na altura ta e mesun Pablo ku pastor ta papia di djeki. Dus e mesun Pablo ku a piedra e hendenan ku a kombertí ku tabata Saulo ku a boutisá i kombertí bira Pablo ku tabata bai na Wanneer pastor a menshoná sabat tras di sabat kada siman, pero ta e mes ei den den e teksto kaminda ta pará skibí ku nos ta mester wara dianan di siman. Awor mirando ku ora ta Dios ta den edishon spesial, lo mas deseá ku pastor por a splika e parti aki mirando ku pastor ta papia over di Pablo. Asina mes. Importante hende. Pasobra seguramente nei nos. Pasobra nos no por caba e topico di henter e ora aki. Mi ta kere oye trata cu yama bo, pastor. Juist. Mira, mira. E, anto bo sa, masha, masha curioso ta cu tur hende ta brua ku apòstel Pablo su karta. Des, e Pablo aki ku mi ta lesando mashora di dje ne kon e ta papia di wardament di sabat. E tur sabat e ta bai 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 duna un topiko diferente. Bo por lesa den kapitulo diesocho di Echonan tambe einan atrobe e mes Pablo aki sabat, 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 sabat. Imposibel ku e apòstel aki ta kambia di opinion. Den Colosenses capítulo dos cu tur hende ta cue. Colosenses capítulo dos, sí. Colosensenan capítulo dos, tur hende ta cue esaki, nan ta cue tambe den Romano, Romano dies versiculo cuater pa bisa cu Pablo di fin di ley ta Cristo. Bo tin cu comprende kico e ta ta kier amen e palabra cu hende fin di ley ta Cristo ey. Pero ban prome na Colosense. Sí, ban prome na Colosense, pasobra esey ta algo cu ta trece hopi confusion, pastor. Esey ta duidelijk skibi. Lese pa pastor mes. Colosense capitulo dos, mi ta cuminsa lesa for di na versiculo dieskuater te te caminda nos para na dieshete o diesocho. Na versiculo dieskuater e ta e ta bisa ne, bo por cuminsa un tiki mas delanta ne pa bo por haña e contexto di dje. Ok. E ta bisando na versíkulo dieskuater, Dor di kanselá e sertifikado di debe ku tabata konsistí di dekretonan kontra nos i ku tabata hostil pa ku nos. I el a kit'é, papiando di Hesus, el a kit'é for di kaminda dor di klab'é na krus. Aki nan ta tuma nan ke mes di, ta e dies mandamentu a wòrdu klabá na krus. Oke, anto e ta sigui bisa, Ora ku el a desarmá e gobernantenan i outoridatnan, el a eksponé nan públikamente dor di triunfá riba nan pa medio di dje. P'esei, e ta bisa awor, p'esei, pasobra loke ku el a bin ta papiando ku nan, anto e ta bisando nan awor na djesei, p'esei o pa e motibu ei, no laga ni un hende aktua komo boso hues, enkuanto komementu òf bebementu òf enkuanto un dia di fiesta òf luna nobo òf dia di sabat, kosnan ku ta djis sombra di loke mester bin, ma e realidat ta pertenesé na Kristu. Kiko esaki ta nifiká ora ku e bisa no laga nuen de husgá bo ni pa komementu ku bebementu, enkuanto dianan di fiesta, luna nobo, dia di sabat? Ok, esaki, Reina, nos tin mester di un otro un kaminda na ke mester pa nos ban esta de konek uno uno, pero mi ta laga mi djis papia riba nan breve. Sí, mira nos e edishon spesial pasobra e pida ultimo aki. Ok, mira, ora ku Wede, kòrda bon, Pablo tabata splika e hudiunan Ku e Kristu ei, e a muri, su sakrifisio, tur e kosnan di sakrifisio ku tabata hasi promé, matamentu di lanchi, tur e kosnan aki, nan a terminá ora ku Hesus a muri na krus, pasobra nan tur tabata den e lei seremonial. Es disi, ora ku hende a peka, Dios Na e seru di Sinaí a bisa Moises, Mira, bini akinan, anto skirbi e kosnan ku mi ta bai bisa bo aki. No ta e Dies Mandamentu ainda. E Dies Mandamentu ta Dios a skibié apart. Esei ta un otro tema ku a mi mustra bo. Dios a skibié apart ku su mes dede. Pero einan riba e seru di Sinaí mes Dios a bisa Moises, Skirbi e konan ku mi ta bai bisa bo aki den un buki. Anto einan riba seru di Sinaí Dios a laga Moises skibi e lei seremonial, e seremonianan ku ta bai simbolisá Cristo Jesus. Tur ta mustra na Cristo Jesus. Eiden tabata, nan tabata tin di usa mata lamchi. Bo ta kòrda kuantu lamchinan nan mester a mata pa pordon di piká? Tur e kone ku tabata skibí den e lei seremonial. E komementu, e tantu komementu, nan mester a kome shete dia pan sin zürdei. Nan mester a a a bebe bibidanan. Un kandidat, anto laga mi mustra bo Éxodo kapítulo 23. Éxodo, djis pa bo tin un idea numa, ora ke ta papia di e komementu ku e bebementu. Éxodo kapítulo 23, versíkulo 14, mi ta lesa pa bo, pa bo mira. Si bo ke komprondé kiko tabata e komementu ku e bebementu e dianan di fiesta, bo tin di bai den e buki di Éksodo, les'ele, anto bo tin di bai den e buki di Levítiko. Eiden bo ta bai topa e tantu reglanan di komementu ku ta tin den e lei seremonial aki. Eiden bo ta bai haña kaminda tabatin e forma di bebe, kiko nan ta tin ku bebe obligatoriamente. E dianan di fiesta obligatoriamente ku nan mester a warda. Dus, Pablo tabata splikando e hendenan aki ku e dianan di fiesta aki, si bo mira na na Éksodo kapítulo 23, si mi pue di versíkulo dies dieskuater te na versíkulo diesseis, e ta bisa tres bia, e título ta bisa e tres fiestanan anual. Tres fiestanan anual, e ta bisa, Tres bia pa aña boso mester selebrá un fiesta pa mi. Ta di e fiestanan ki ta papiando ayá. Oke, anto esun di promé, warda e fiesta di pan sin zürdei. Shete dia largu bo mester kome pan sin zürdei. Ta loke ta papiando ayá na ayá. No laga no hende husgá bo pa komementu ku bebementu, ma di kuenta di pan sin zürdei ke esei. Den esaki ta referí. Oke, se di komementu. Anto si na versíkulo dieseis, na versíkulo dieseis e otro fiesta, I warda e fiesta di kosecha, e promé fruta di bo tou, di bo trabou, di loke bo a sembra den kunuku. Otro fiesta di kosecha ku nan mester a warda, dianan di fiesta ta yama nan tur. I na versíkulo un tiki mas abou e ta bisa, Tambe e fiesta di rekohementu na fin di aña. Esta, bo por lesa nen, mi sa mi no no tin tempu pa lesa tur esaki. Shownan Éxodo capítulo 23, les'é, bo ta bai topa kaminda e ta papia enkuanto di e kosnan ku nan tabata tin di kome obligatoriamente ku tabata simbolisá e morto di Hesus Te ora ku e bini. Si bo lesa nan tambe na Levítiko 23, bo ta bai topa tambe. Les'é ora bo stan tin tempu. Levítiko 23, e kapítulo ei kompletu, e ta bisa e fiesta di simannan. Ei den nan tambe e ta bai papia di di e dianan di sabat. Tantu dianan di sabat ku nan mester a warda, anto no e sabat di shete dia. Einan, mi rumannan, bo ta bai komprondé esei ku tabata tin ku tur tur vrije dagen, tur dianan liber ku nan tabata tin, nan tabata yam'ele sabat, pasobra e yama dia di sosiegu. Nan no tabata traha. Dus, anto e ora ei bo no por brua den esun di e shete dia di siman ku tabata di kreashon lèterlik, Anto ku esnan ku nan tabata tin komo dianan di fiesta ku ta bira dianan liber, ku tambe nan tabata yama dia di sabat, pasobra nan no ta tin ku traha. Dus, Levítiko 23 tambe bo ta haña esei. Por ehèmpel, na versíkulo 15. Tambe boso mester konta pa boso mes for di e dia despues di sabat, for di e dia ku boso a trese e bohí di e ofrenda di zoyamentu, shete dia kompletu di sabat. Shete dia kompletu di sabat boso ta tin di konta. Sigui lesa di. Bo bini un tiki mas abou ni bo ta bin topa esun di bibida. Na bersíkulo diesocho, kaminda ta bisa den, Huntu ku nan ofrenda di mainshi i nan ofrendanan di bibida, un ofrenda di kandela di oló dushi. Shonnan, mi por lesa tur e bersíkulonan ki bo ta. Deskemen, ora ku Pablo tabata papia, no laga no hende husga bo pa komementu ku bebementu ku tene, ta e ta eksplika e hudiunan, Shonnan, e kosnan ei ku tabata den lei seremonial, tantu komementu, Bebementu ku tabata kai riba fechanan, dianan di sabat ku tabata kai riba fecha, no esun di di shete dia. Pasa esei bo ni mester di bisa hende, Ey shon, ey kòrda ku djabièrnè awo despues dje ta djasabra. Bo ni mester kòrda hende. Pero esnan aki si ku tabata dianan stipulá di fiesta, dianan stipulá pa di sosiegu ku nan tabata Dios a duna nan, Nan mester a tene kuenta pasobra nan tabata kai riba fecha. Dios tin mas ku un sabat, e sabat berdadero di shete dia, anto e sabatnan ku ta dianan liber ku nan tabatin di opservá. T'eseinan Pablo ta bisa nan aki, No laga no hende husga bo p'e mas, pasobra nan a terminá ku morto di Hesus. Pasobra ta p'esei Juan a bisa, Juan di, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu aki. Pasobra t'esei nan tabata hasi promé, mata lamchinan, sakrifisionan. Pero ora ku Hesus a muri, kòrtina di tèmpel a skeur for di ariba bini abou. E lamchi ku nan tabata tin e ora tres or djatardi ei pa bai mata, e lamchi a bula bafo ei riba e altar ei, kore limpi bai. E saserdote a keda ku su kuchú den su man, pasobra e berdadero Lamchi di Dios tabata muriendo tres or djatardi riba e krus di Kalvario. Wow, pastor, profundo. Pero mi ta kere e parti ei ta duidelijk. E manera bo a menshoná, mi a gusta lokual ku bo a ku bo a bisa. Ku maske ku amo a bisa na inicio berdad no tin edicion tres, pero al fin y al cabo ta manera pastor a menciona cada un ta bay profundo anto berdad ku den un ora bo no por papia tur cos pero mirando ku awe nos tabata den un nos ta eigenlijk den un edicion especial nos a bay un tiki mas largo pero ku nos tin ku nos tin ku yega na e final pa clausura y mi tin ku bisa oyente. Si bo tin mas pregunta, ègt, si bo tin preguntanan ku bo ke hasi, mirando ku nos no por abarká tur lokual ku nos ta, tur lokual ku nos lo a deseá di papia riba dje, bo por komuniká ku pastor na 667, 667 7321. Na 667 73 21 bo por app pastor, bo por yamele. Ami ta recomenda app anto manera cu e haña e espacio lo e por traha un cita cu bo of lo e contesta bo pasobra ta diferente cos e ta haci tambe he. Dus por ta ora cu bo manda bo app e no a responde bo mesora no sinti manera e e e ta ignora mi app no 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 dune espacio lo e contesta bo app sigur sigur. I asina nos yega na un final. Awor, pastor, nos tin ku rekordá e oyentenan na página dieskuater, e parti di, Ok, nos a komprondé ku e Sabat definitif awor aki ta algu ku ta pa nos tur, e no ta pa hudiu. Nos a klarifiká algun teksto, tin hopi mas kosnan ku nos ke papia, pero manera bo a menshoná, no e oyente mes tin ku bai les'é. De paso, e revista tin kuater tópiko ku ta papia riba e esaki, oyente, ke men e ta bai den kuater parti. Dus eigenlijk nos tin ku bai na edishon unu, dos, tres, kuater, pero manera bo menshoná tin otro tópiko di e revista ku ta sumamente interesante tambe ku ta enkuanto e kasamentu, manera ya bo a menshoná kaba, pero e parti di sosiego di kurpa. Wow, e preshon haltu, diabetes tipo dos, kon bo por prevení? Sí. Pues oyente, buska bo revista Prioridad. Mi mi no sa kon, mi no sa mas kon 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 bisa bo ku bo tin ku busk'é. Gewoon bo tin ku busk'é. Bo sa app na seis ocho sinku kuater sero tres shete, anto bo ta haña tur e splikashon ku bo ta deseá den e revista. I adishonal bo por app pastor na 667 73 21. Ok, i mesora mi ke manda un saludo tambe pa hermana Willems ku a laga nos sa aki ku e tambe ta un oyente silensioso i nos ke gradisí hermana Willems ku bo a permití ha pastor ta huntu ku nos awe tardi. Hermana Willems ku ta kasá di nos presidente pastor Willems ta laga nos sa ku e tambe t'ei. Danki pa bo sintonia hermana Willems. Pastor, nos ke sigui papia. Nos ke sigui papia. Mi no sa kiko mas lo bo desea di agrega pa nos finalisa nos edishon spesial pasobra nos a yega un ora, pastor. Nos a yega un ora. Wèl, mira, tin un sinnúmero di kos pa papia, pa splika. Pasa e asuntu di Sabat aki, manera bo a bisa na prinsipio, e asuntu aki ta bai muchu mas leu di loke ku nos por imaginá. Dios ta interesá den nos parti spiritual, Dios ta Dios ta interesá den nos parti di salud físiko, mental, sosial, tur e ta interesá den dje. Pero laga mi bisa bo, esun di mas importante ta bo bida spiritual. Anto, si bo a skucha mi ayera diasabra, ora ku nos a lesa e teksto di Revelashon diesdos nuebe ku ta bisa ku diabel a wòrdu tirá riba tera i e ta gaña henter mundu, anto bo por komprendé ta gaña henter mundu den kiko? Den e parti spiritual. Anto pa e motibu e parti spiritual ei ta sumamente importante pa bo por komprondé Beibel pa bo no wòrdu gañá. Dus, mi ta spera e dia ku Reniska bisa mi bini bèk atrobe ne pa nos por sigui klarifiká esta hopi temanan mas enkuanto di e Sabat aki. Lo un einan ku lo ta hopi bon pa bo komprondé ta, lo mi bai mustra bo esi pa bo mira un diferensia di e Dies Mandamentu anto ku e lei seremonial. Kiko ta tin skibí den e lei seremonial i tur hende sa kaba ki tin skibí den e Dies Mandamentu. Esei ta Éksodo 20, tur hende konosé. Pero pa mi mustra bo e lei seremonial, anto rei pa bo mira unda kada unu di nan tabata poné. Ken a skibi kada un di nan? I tur, mira, anto e ora ei bo ta, Ah, awor bo por komprondé e sabatnan seremonial ei di riba fecha ku tabata kai den e lei seremonial ku e sabat real, berdadero, literal ku ta kai den e Dies Mandamentu. Ora bo haña e splikashon ei mi ta bisa bo nei, bo ta keda enkantá pa studia bo Beibel. Asina, oyente, asina, manera bo a skucha, lesa bo Beibel, buska bo revista Prioridat i studia bo Beibel. Pasobra wak den e revista bo ta haña e versíkulonan di Beibel tambe huntu kuné. I pastor, mi ta kere esaki ta edishon tres. Ta kalka un otro edishon kaminda nos lo por papia e ora ei enkuanto di esaki. Anto bo por relat'é pastor ku manera ta bisa ku nan no ta dies pero nan ta dos. Ku awor aki e lei no ta dies mandamentu pero ta dos mandamentu ku ta stima bo próhimo promé ku stima bo próhimo manera bo ta stima bo mes i stima Dios promé ku tur kos. Anto mi ta kere ora boso splika esei den e edishon ei ta klarifiká e pidi tambe. Esei ta masha importante Reina. Sí. Sí, pasobra bo ta bisa nei kimente ta dos bèrdat. Beibel di ta dos nei, pero e ta bai splika bo nei kiko ta nifiká e dosnan ei. Kada un nan ta un pakete nei ku ta bai forma e dies. Asina mes. Pero yente, bo mes, manera bo mes ta mira, mane, manera ta bisa na boki pueblo, no? Bo kachete ta yen. Bo tin gana di sigui papia, pero e tempu no ta duna mas. Pues yente buska bo revista Prioridad y esaki tabata tur kos pa awe tardi den e edishon speshal di bo revista. I nos a djis menshoná e numbernan di telefòn un biaha mas na 667 7321, 667 7321 ku bo por app Pastor Willems i pa bo revista Prioridat 685 4037 na e idioma ku bo ta deseá. I Pastor, bo último palabranan? Mi rumannan, Dios bendishoná bosnan miéntras ku bosnan ta tuma tempu pa studia e Palabra di Dios pasobra na final e kos aki ta entre bida i morto. Asina mes. I otro siman nos ta kontinuá. Sí, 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 otro siman nos ta kontinuá ku un otro programashon. Debí na kompromisonan nos lo no ta live otro siman ku Dios ke, pero nos lo bai pasa un ripitishon di un programa ku hopi hende a pidi pa ku esaki enkuanto kon dil ku tentashon. Pues, oyente, esaki tabata tur kos pa awe tardi i otro siman nos lo tin e ripitishon dje programa i nos ta live na e siman siguiente. Ami ku Meidelis lo tei ku bo ku otro. otro tópiko sumamente interesante di bo revista Prioridat. I asina aki nos ta bisa te otro siman ku Dios su poder. Chau chau. Ayo. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Bo tabata sa ku si bo sosegá sufisiente bo kurpa lo gradisí bo p'esei? Lo bo ke sa mas tambe ki relashon tin entre músika, siñamentu i memoria? Wèl, den e prioridat aki lo tin rekomendashonnan tambe práktiko pa tur ku ta pensa pa kasa. P'esei, bo no por pèrdè e prioridat aki di e luna di mart. Pues, Buska di bo awe mes den e orarionan di ofisina òf tuma kontakto ku nos na 685 40 37. Skucha nos programa tur djadumingu pa mitar di kuater na Radio Delta 92.7 i tambe wak nos live riba nos página di Facebook page. Prioridat, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. Bo ke sa kiko ta e konekshon entre kuminda i migrana? Bo sa sigur ku di bèrdat Dios a krea Diabel? I lo bo ke sa mas di kiko nos komo Atventistanan di shete dia ta kere? Wèl, lo bo no por pèrdè e prioridat di e luna aki. Buska bo prioridat awor aki mes, den orarionan di ofisina na 685 4037. Skucha nos programa tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta 92.7 i riba nos página di Facebook. Bo Prioridad na Radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di 19 di november, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao@gmail.com. Tambe bo por komuniká ku nos a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao i bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou.